Kedamtang Matijong niphai 12 arni Nijang Karbi Anglong arlo kedo Joint Christian Committee atum pen chepatirpi ponsi mondoli 300 sose atum pen chingrumsi Vothatlangso Pharkong Chihi LP School pathu aklam along phong 24 aphong Advent Christmas katalon pon. Christian adhorom kirim atum anke Matijong achiklo 25 arni lote detpi angkang pen tame Jisu Khristo mahang kethek arni talon pon. Laso ajok labangso arni kanghong mekji aphan prekjam adim along Advent Christmas katalon pon ason thakthaksi Joint Christian Committee atum pen Vothatlangso havar along ingdeng 25 Advent Christmas katalon ajai mek kedeng pon. Bangso JCC pen kapaman pon Advent Christmas amei along Brightlinson Terang pen mei chari ponsi JCC chunbang Martin Teron pen alohi kapachini asai deng ponlo. Mei along alir alon kapado thumuchotji aphan Reuben Rongpi lapen ari asangho atum kero karcho padodunlo. Bible along Luke angdengpi 2 angdengso 11 along pen enponsi Seva Bharat Coordinator Borsing Tisso pen arnam alam klardak pen rat atum aphan than pachini. Nelitum JCC pen pining an phong 24 an Advent Christmas talon ponlo. Lapen kevangjilang aningkan tame talon ponbomji. Lapen bangso amei along prekjam amondoli Pastor Deacon pen danglok mondoli 300 sose atum nangchetongdunsi ardi nangpadodunlo pusi JCC abidisar Stephen Bey ahin pen than pachini pon. Labangke non 24, batai 24 session ason athalo labangke. Nelitum lapu-an talon ponlonglo. Anpen labangso nanglitum la JCC along mondoli ko-an bak do kachetong pon pini bangso amei along? Mondoli ke exact pu thekthe seta ongdung mondoli do dak la. Kadokave pangrumpet pen pini mondoli 200 ke thom, 300 mondoli pen chetonglo dak. No dak. Accha, pini labangso amei along komatlo birta keme kevan aputhak pini nanglitum birta chetong pon? Keme laso JCC along arnam alam kethan pon abang lake Tumo Chinghon, Borsing Tisso. Alanglisi pini arnam alam than pon. Tangte nanglitum labangso Advent Christmas kapaman pon alamthe aputhak kethe the ni Karbi Anglong Live nangthandunjikji ma? Nelitum laso Advance Christmas ba pre-Christmas katalon nangkok ke itum ningkan 2000 aphrang Jisu Khristo Bethlehem along arong along mahang kethek pen apot laso kachematha dam thu amei si nelitum pini laso JCC pen laso program thik ponlo. Pen pirthe along ansose ning kangsam kedo muchotji aphan non kahuri sei apirthe angbong arnam alam ethe thini karju pen ajok nelitum ning kangsam kadokave arat akhei ajat do-an ta dak kelongji aphansi nelitum laso JCC a program pini dak ponlo. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live.